Haimena je hegî ma i, zai haimena je kelum, i Awang Riame, namai keru keu hezie 10, rimai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Myanmar government junta sipaime ne tettibe sum mai ge Latongge kelo ge penui gu herei gari tei lu ze, Latongge kelo hemi ne tuâ ze kelak riaksena hemi ne rutu ni de lei. Zai Yinmabin Township, Sagaing Region ge du sipaibe bau, mâ kedame bau ze du herei ze kanggi de lei ze kacheu lei. Myanmar kedei junta sipaime ne tettibe tingkum kum 2021 kum ge guâwang ze rezie teinibe chângge ngkeune ze hênamram ge lungme ramme lung kahereu de lei. Kelo hemi ne tuâbe runne mak ze penui gu herei nei limbung tei lu ze junta sipaime ne kelo lo tat ze strike tew ze bomb tuâkeu ze puakpatbe gene civilian public anui gum kau ramme ziemmena tingkum sangne gekie ze chai kansui de lei. Zai Myanmar government tei kansabe ting ge pesuitewbe pui ze du chuna riâ chang ze, zene petâ kangguame ramme ze du junta sipaime ne nîm lu ze kebang ge bang ze lamui rei lei. Zai Myanmar kedei tettibe tingkum kum 2021 kum ge Myanmar government junta sipaime ne rezie teinibe chângge Myanmar kedei ge lung hereube zene ziemmena kechaibe kuâ ntuâ bibi ze bam de lei. Chirunne mak ze sipaibe bau kechâm châm ze du ai Myanmar junta sipaime je nggi ra hangge pung ze sa bibi ze bam de lei. Zai Assam Sivasagar District ge Lot Mandal tâtewbe kau mpuinung mina hangkat ze Team of the Vigilance and Anti-Corruption Teamme bau ne tettibe sum mai ge nîm de lei ze kacheu de lei, rangkâng lu tewbe lam gene. Zai chige nîm nibe pui ze government tâtew kau lei, zaine pa ze Assam Sivasagar Demo Revenue Circle Office tâki ge kanggua kau lei ze kacheu de lei. Zai pa kechâ rangkâng lu tewbe ze leisi documents teleu ka'nchibe ge ne lu tew de lei ze kacheu de lei. Zaine chige complaint Vigilance and Anti-Corruption Teamme dage tewgaibepeu ne pe gu land patta documents teleu ka'nchibe ge chipaupui ne kechâ rangkângbe dage 1800 kie dadege pei ra hangge ngga dege pau gai bei lei, chigene wang ze pechu nîm de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu National Investigation Agency, NIAme ne tettibe sum mai ge Indiaram statebe bam kechâm châm 10, Tripura, Assam, West Bengal, Karnataka, Tamil Nadu, Telangana, Haryana, Rajasthan, Jammu and Kashmir zene Puducherry ge Indiaram ge human trafficking ziemmename je nîm lu ze country zene state kechâm châm zua gai ze langtuame je kepeube tâtewbe ge 55 location, pebâm 55 ge kepeube tâtewbe gene mina hang 44me Indiaram ge ziemmename je nîm lu ze pebâm kechâm châm zua gai ze langtuame je nîm de lei ze kacheu de lei. Zane Manipur ge tettibe kerukeu hezie 5 mai ge ngkime leisiname mina hangna ze helui chimakme ne nîm tat nibe lam gene Joint Action Committeeme ne ban tew rabe ze nggi ze aipau lam gene namai kerukeu hezie 10 gene nchumai kerukeu hezie 11 riak kechangbe nchat kak 33 ban tew gu lei ze kacheu de lei. Zai pesuangka nchat kak 5 namai kerukeu hezie 10 rimai tingchua nchat 8 gene hegî nchat 1 ria runne tew ra hangge kamkeu gai de lei ban ze acheu leu du ngkime leisiname mina hangna ze nîm tat nime je chuna riâ chang ze government ne trace tew ze peupat makbe ziegene peting ze tew ntie gai dai ze ban tew rabe ze nchat kak 33 ntua gai de lei ze JAC spokesperson Sunil ne sa lei. Zai JAC Joint Action Committeeme ne sa ze ngkime leisiname mina hangna wang gai makbe lam gene zaine pelam kechâm châmbe lam gene hero ze wang dai rabe kerukeu hezie 12 mai Akam Football Ground gene bam dai gu lei ze du kacheu lei. Zaine Manipur gu State Home Department ne sa ze ai ngkime mina hangna leisiname tat kai dibe bam chita dibe ze nîm tat ra hangge num gai de lei. Chipau ziegene chuna Kukime gu hênamkiangna sipai mina hangna ze ai ngkime leisiname mina hangna ngga dibe lam gene nîm wang gai lu ze judicial custody ge wang dai rabe kerukeu hezie 17 riak kechangbe penai ze mâ neu ze kedi ra hangge kaikuâ gai ze la lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Mizoram ge henaikum tingkum kum 2023 State Legislative Assembly election bambe ze tettibe kerukeu hezie 7 mai ge mâ du kakleube kakebuakbe ngga tesi yi ze election ze bam luai de lei acheu leu du Assam gene Assam Police pe tingkum 43 kau Mizoram ge election bam rabe lam gene election duty tew ra petâ pengeu lang gai bei ze tat ti ze tat kai dibe bam chita di ze chuna riâ chang ze ngaudau dai merei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene pechu kepeube tâ ze tew ze la rei lei ze senior police officer ne sa lei. Zai Assam Police peu tat kai dibe bam chita dibe peu zi ze Sabin Nath zaine pa ze Constable 9 Battalion of Assam Police kau lei. Zai pa ngga dibe ze tettibe kerukeu hezie 5 ntak mai tingchu Ngopa Klo Saitol District gene lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge One Student One ID lam ge School Education Principal Director Tavasilan K ne tettibe kerukeu hezie 83 mai ge sa ze, aipau program ge register tew ra penui name je rang ra hangge penui puipeume je nchichi ne tew mak ku lei ze kacheu de lei. Zai Tavasilan K ne sa ze aipau program ge register tew lume hangâ pe gie misongga ze la lei acheu lei su du school lam gene aipau program ge register tew ra hang penui name je rang ra hangge penui puipeume je nchichi ne tew mak gu lei, mi ne tew neime tew da, tew langme ze tew mak ra de lei ze kacheu lei. Zai Tavasilan K ne sa ze departmentme ne Naga Student Federationme je aipau One Student One ID lam ge sam ngu heki gu zaine aipau lam ge pesin print tew ze rangkeu gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu The Central Board of Taxes, CBDTme ne sa ze Indiaram ge 11.5 crore PAN benai Aadhaar card link tew makme gu tewchat ne lei ze kacheu de lei. Zai CBDTme ne sa ze aipau Aadhaar card benai PAN link tew makme gu PAN card chuna 11.5 crore tewchat nibe tew nring dai ra hangge ze mina hangkat ge PAN card kat tew nring ra hang kecharangkâng 1000 nang gu lei ze kacheu de lei. PAN card ze teleu nring dai dui, acheu lei su du teleu nring mak na nang teita tew dau lak de lei. Zai teleu nring dai ra hangge rangkâng 1000 nang gu lei ze CBDTme ne sa lei. Zai CBDTme ne sa ze Indiaram ge PAN card teime 70.24 crores bambe ge ze Aadhaar benai PAN link tew nibe 57.25 crores lei ze kacheu de lei. Acheu lei su du 12 crores ai PAN benai Aadhaar link tew makbe ruage ze 11.5 crores penui ne tewchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai US kedei gu Defence Secretary Lloyd Austin ’nzenai kerukeu hezie 9 bamai ge Indiaram National Capital New Delhi ge wangchang gai ze Indiaram gu pe gu counterpart Defence Minister Rajnath Singh ne ngau hedau gai de lei ze kacheu lei. Zai US gu Defence Secretary Lloyd Austin ze Indiaram ge hezie 2 ne hangge tebeitew wang lei ze kacheu de lei. Zai India US 2+2 Foreign and Defence Ministerial Dialogue sam kahekibe namai kerukeu hezie 10 rimai ria bam gu lei ze kacheu de lei. Zai NATO nation Slovakiame ne chuna Ukrainianme nai Russianme hereitewbe lam gene Russianme je hereitew ze nggi ra hang Ukrainianme hangge hereime ro pemi dollar 43 million mi pei ra hangge kamkeu gai lu ze tew nsau dai ni de lei ze kacheu de lei. Zai ai Slovakiame ne Ukrainianme hangge hereime ro kangngabe ge hereime robe ze kecham chambe nga ra hangge kamkeu gai de lei acheu lei su du tew nsau dai ni de lei ze sa lei. Zai Fico ne sa ze piece kat kechangbe du zaine single round du Ukrainianme hangge hereime ro ze lang gai mak gu lei ze kacheu de lei. Zai Slovakiame ne Ukrainianme nai Russianme hereitew chu gap dadege Ukrainianme je nga chang dibe ze package lo 13 kangngabe peichang de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kerukeu hezie 10 rimai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.